Siang ini di Bali, panasnya terasa membakar. Tapi tiba-tiba angin kencang datang berhembus begitu kuat. Fenomena seperti ini sering muncul saat perubahan musim dan bisa membawa dampak besar pada lingkungan sekitar. Alam selalu punya cara untuk mengingatkan kita betapa kuat dan tak terduganya kekuatan cuaca. Kalau kamu yang ada di sini sekarang, apakah angin ini terasa menyegarkan atau justru menegangkan? Jangan lupa tinggalkan pendapatmu di komentar dan dukung channel ini dengan like dan subscribe agar semakin banyak yang peduli dengan fenomena alam di sekitar kita.